Apo anggota apo? Halo. Halo, waalaikumsalam. Sia ko? Aden ko, Siil. Di ma kini? Wah, Pak. Eh, bos ko? Iyo, bos. Di ma kini? Ado di rumah kini, bos, ah, den duduak-duduak, eh. Amuah den suruah. Ah, lai, kalau lai taraju tu amuah nyo, bos. Apo karajo, bos? Aden ado nampak den Honda. Ado mangsa, bos? Ado. Honda tu rumah urang ndak ado doh. Nyo urang bengke. Ah, itulah sabana tu, bos. Waang jan banyak-banyak maambiak, ang surang e pai deh. Jan ambo lo kota nan lain, waang surang e pai. Ah, itu aman tu, bos. Kalau itu karajo awak tu, bos. Ang ambiak Honda nan di bengke tu, ang baok. Den gaji ang. Ah, ado angko kue kan, bos? Ah, jan dibaco lai, pitih-pitih sanang lah. Ah, tu aman tu, bos. Lah, siap deh. Ati, bos. Assalamualaikum. OTW, bos, OTW. Yop, sip. Batelepon bajaleh bana ka paja. Barang nak bajaleh. Halo. Halo, bos. Ancak ka ma ang lai? Oi, kini ko juo, bos? Iyo, den jaleh nan di siko. Ah, di aman den pakai situ ni, bos, ah. Alah. Lah, assalamualaikum, bos. Salam. Pandai lah assalamualaikum kan. Baa carito tadinyo, bos? Jadi ndak, bos? Jadilah, ang baa lamo nang. Alah, buek iko buek alasan lo ka bini lo, bos. Lo. Nah. Alah, bos. Ayam muang kan? Ya, aman. Honda tu banyak sinan. Inyo di pulang kampuang, tukang bengke pulang kampuang. Jadi ndak ado rumah doh. Jadi ang cilok main Honda nan ma nan bisa dicilok. Tapi kok ndak amuah nan bisa, ini kan ado satang kunci tu. Nan ma nan amuah jadi cilok, nan ma nan amuah dicilok, nan ma nan bebas. Nah, jadi ko nangah panjang saketek tu. Lai, apo eh, bos? Ih, tenang. Kadang ko jo aden pitih-pitih ko. Ah. Ang pacik, ang pacik banyak-banyak lo. Cik, oh, ko, cik, oh, cik, oh, ko, cik, oh. Ang pacik sajuta deh. Pacik sajuta lo, kalau berhasil ang den tambah ko liak, atau den transfer beko. Iyo, lapeh lah ni, bos. Bos. Pitih nan aman ang, paling ni lo sikit plastik lo. Apo yang kali? Rumah kan tahu kan? Ah, aman tu, bos. Rumah lah, bos. Lah, bos, kiri malam tadi mau bisa itu, bos. Dakek habis nambah angin. Ah, tu yang kali. Makasih, bos. Ya, sip. Eh, lah manelpon tu. Ah, dia kenal. Adang. Halo, bos. Apo? Iko banyak bana, bos. Baa tu, bos? Anak tunggu situ lah, Ringkin, ah. Iyo, bos. Halo, bos. Ya. Panjang, bos. Ah. Bos, urang ma rancak, bos. Salah satu, salah, masalahnyo di siko rancak-rancak ndai, bos. Yang bos kecek tadi, ondai babuak masalah siko ko urang pulang kampuang lo, bos. Masalah, bos. Yang siko ko yang baru ko, bos. Anjiang ko manganga. Jadi, elok-elok maambiak deh. Iko anjiang banyak, suaro ko nampak urang kampuang, rancak elok-elok maambiak. Hati-hati. Kan iko je lah ambiak. Ah, nak baru, bos. Rancak-rancak ndai, bos. Ko pisau, ah. Kok ado urang antak ni, jangan dia. Iyo, aman. Dah. Tunggu kaba, kalau dapek, ang telepon liak. Tunggu sampai kontakan besok. Sip. Sip, bos. Macam dah buak ni, payah lah bangkik ya. Ah. Rancak telepon bos den lewat. Baco dah lah dapek anyo tadi di ma kini ah. Eh, lamo bos bangkik lah, tak manga ke kah. Kau tahu lah urang ni kah. Lamo nah bangkik. Aduh, ya. Oi, Bos, di ma, Bos? Oi, onda lah dapek, Bos. Apo carito ko, Bos? Ah, yang tu, tu. Eh, lamo na, Bos, ko tahu urang ko. Marasai wak di urang kampuang. Ah, siap. Oke, Bos, ditunggu, Bos, ah, capek deh. Lamo na, Bos, tibo ka. Lamo, Bos. Ah. Eh, Bos, ba lamo na, Bos, tibo, Bos. Ah, yo. Baliak dulu lah. Baliak. Ko tahu urang kampuang, biak siko, Bos. Ko dapek urang ko? Iyo, Bos. Bali na baru, Bos. Bakunci tangan tu. Ndak ado doh, Bos. Wak, kalau bakunci tu lamo wak deh, Bos. Bisa main tu. Ndak bisa doh, Bos. Pas awak mandorong deh, Bos. Ado tekniknyo. Sudah. Teknik itu, Bos. Ndak ko rancak deh ko, Bos. Di baa masinnyo ko, ukurannyo. Untuang tomek kunci tu. Ah. Sampai duduak lah pulo, Bos. Apo caro ko, Bos? Kok ganti? Ndak baa, Bos. Ah, ya. Ah. Kita tes lah. Oh, rusak aki mah. Agak gedoan cek lah. Ah. Banyak karajo deh, Bos. Tapi rancak ndak di, Bos. Kol, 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 kol. Ah. Apo ndak pajak, Bos? Eh, ang bawo ndak ko, ya Allah. Tuh. Ado yang telepon, liak dan tungguan ke markas dan. Itu ampun undang kini ko. Mati, Bos. Ah, mati deh. Alah, cubo leh, Bos. Samo. Astagfirullahalazim, Bos. Engkol-engkol ka tu. Lakek aponyo, Bos? Dah panganyi ko, Bos? Nyo ditawak mancilok mungkin. Ya, Bos. Tawak mancilok taruih ni, Bos. Boleh. Ni, Bos, mano, Bos? Masih bos tadi, Wak. Bos. Lamo nah, Bos. Ko cari ko, Bos, barang tadi, Bos. Lah tibo. Lah tibo. Lah, Bos. Kini ko. Ko cari ko, Bos. Pulang lah. Tu? Kini salasai dah. Bos, muruih surang leh. Kan transfer tu kena pulang deh. Ade, Bos, aman tu, Bos. Pulang lu, Bos, lah. Honda mah. Ai, telepon jauah, eh. Honda dapek kan. Aku pulang kampuang ni. Halo, bro. Ah, boleh kan? Ah, lah dapek urang, Cik. Ah, mantap tu. Bisuak pagi, den tungguang di ruko den deh. Ah, deh, deh, aman tu. Ciek paralu kan? Yo, ciek, ciek deh tu. Yo, den sabar ka pulang kampuang aja. Ayo, ayo. Ya. Ah. Halo, ntar dulu. Telepon paja ka pulang kampuang ya. Ciek lah, den pulang kampuang ya. Ma sinyal jauah. Eh, Imang. Wah, surang jalan lah. Jadi, yang biak. Yo, yo. Ya, dengan awak den pulang kampuang aja. Yo, yo, tunggu nanti. Ah. Ah. Sip. Baa tu begal urang tu? Ko nampak wajah tu, ko, ko. Ado ka pulang kampuang ni, ko dah untuak silek lah. Kurang aja sikit dek, nak? Ndak. Bisa meh di. Tentang, tentang kawan gitu. Ko kalau buat benda lah ko. Ini kician ka pulang kampuang ya, do kajo. Cik, 1 juta deh. 1 juta. Ko dah, dah ado basuak surek ko. Ya. Ya. 1 juta deh. Elok deh. Buat benda lah. Pulang kampuang dia. Iya deh. Ah, ini terminal ni, jadi satu lah. Lah sudah, lah, oke lah, beko. Masih ko, Pir. Kapan lu ayo, ah? Ado roto, deko kadang ni, ko. Ai, aman kau. Di ma tu? Buah suang. Padang bio-bio ni tahu. Ah? Tibo di kampuang ni, kapanggangan anak deh, padi sambat pamadik nagari labuah. Lapuak kan yang pitih banyak. Mano-mano tu kajo di kampuang ka, guno di kampuang. Yang duo tibo jampik di rumah kan. Ah, lah tibo, kosong dah. Eh, Padang Bio-bio. Iyo, iyo. Terima kasih dah. Yo, om, kue gen dah stok karot ni rekam. Kuah. Eh, ba kampuang langang, nak baurang kampuang. Kah kadang kampuang ni. Yang nak tu konsep dia untuk kadang. Pulang, eh. Weh, lah, lah, pulang ni rantau. Tu namo ha, duit jam ni. Pulang rantau, eh. Baru konsep kan tu, ah. Siko kampuang ndak ado kajo ini yo. Pakai ni buat kan dia. Yo, mantang di situ. Mantang di rantau, ungih ang, eh. Ini ado, ha. Bali penghasilan di rantau. Oh iya, ada kayu urang kajo banyak perusahaan. Pinjam ti kan. Ada kata loh. Pinjam. Kadang ni sedih paling. Weh, batua kan. Awak butuh pitih, dia nak jual Honda kan. Angka dia mandang dia. Jua bae lah. Jua bae lah. Yo. Jadi sudah endah. Lai. Banyak dia. Kita berita lah. Lanjut. Yo nah, beko agiah PKB bah deh. Jadi, kemarin tu kau kawan dah bajuang. Yo, namo anak kampuang dia, dia. Ya, pantas. Ambiak lah dalek lah bali ya. Ah. Eh, lah kayo baja. Eh, lah. Banyak pitih mambali Honda den. Eh, mujan elok kayo, eh. Nak kayo anjiang baja. Ah. Kajo apo lah ni? Yo, awak dari kampuang kajo ka sawah. Awak biaso, eh, bapaluah-paluah. Nyo model Aliando ni, man. Model ka Korea deh. Ado yang model kajo tu hari, kadang cungkuang nak simpak tu. Pokok lah, satang-satang sampai bali ni macam tu. Ado tau namo pokok lah, banting pokok. Abih pitih dia bali deh, pitih payah. Megah. Yo, den, apa tu? Banyak, supaya banyak cewek dapek lah, yo. Ah, caro dia, Cek. Nyo banyak caro dia, Cek. Wang kumuah ni, Pak Lalu. Ada cewek, Cek. Ada yang karajo, nah, tu kumuah, nah. Iduik di dunia, urang ndak ado nan sampurna. Pokok sampurna baliak ni. Ada maso lalu tu. Iyo doh. Ada meeting ibu ni untuk beko malam tu baca dalam jual ni. Kalau mandi besok. Ndak suruh, Pak, temi dulu. Urang di rumah tapi buko. Buko ada lah, kelas tiga. Oh iyo, astagfirullah. Kalau nak pipis kampuang deh. Payah minum aku mode, biaso minum, biaso minum putiah, kini nasi gelas minum. Ndak baca dengan, baca. Basuh muko, ambil ke sabun, Woi, pulang rantau ah. Sia-sia mau baca cek. Si Il nak. Alah, dah tahu ni rantau. Mau dah. Wis. Ah, sudah pede tu Senin tu deh. Sama dia tu kalau kayo dia tu. Bapitih gampang nak. Kayo bedang ko. Kawan Zai. Yo, pulang si rantau ah. Kawan Zai. Siang Zai mana? Baju ambo buek 5.000 di raya lo, Ancok. Baju ambo buek, baju ambo buek kayo. Bahasa kayo rantau aja, Roy. Karajo di perusahaan bayo urang. Aja, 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 dua, aja, dua. Urang kayo. Urang kayo, lanjo awak, lanjo lah biye nah. Urang kayo tibo. Ha, bapalantau dia. Sia namo sia? Ai si buang nama dia. Sia namo sia? Alexander tu pulang kampuang. Di rantau namo? Ronaldo. Paling, paling jaga cek deh, dah, dah. Nan kamahan tak? Mahan tu. Es. Apo jo di rantau? Ah, ni payah je jo ni baca deh. Perusahaan teknik komputer. Ina payo ni. Ba, maikut jo anak ni kayo lah. Ado lanjuang. Lai kami nak piti 5.000 dalam. Kau butang lanjuang kadai. Butang siko lah. Kami baru urang kajo dah. Kajo manen. Di manen, mongkak, kau tukang manen, tukang sumberapa. Oh, mudo. Nak mandi den Padang. Wang gagah paling ko. Makanya boleh. Nyo maja duo buek den, teman sen den. Kaluang ah, kaluang 25 beli. Itu mi tanyo ba cari bagah, nyo biar nak piti ni, pi gagah banyak cuy reke. Cuma dia kota den. Tunggu tak lu. Minum tak lu. Ba, ba, ba. Payuak nyo nak kajo nak. Nyo urang kayo ban. Urang HP banyak urang. Ha. Tu HP ba, amun dia tu. iPhone X 30 juta. Jadi nak potong. Kau tahu tu. Tu duo HP. Ni kayo. Tu apo kajo? Kajo perusahaan, ni perusahaan komputer. Itu piti untuak kami tu. Itu masih ada kami, kami baru. Ah, gah dia ni. Ayo buat pasti dah. Serius sama apa ni nak? Pek tak jo. Ambil. Aja apa? Aja lah, dia sombong. Mati yang ya. Buat kan, sek sombong. Cuma memang gagah cek kami lah. Yang step lah, ambil yang deh. Yo, cek kawan. Kayo lo namo lah tadi minum lo. Awak lagi ti. Awak lagi ti. Ya. Bab tu beki ulang gila makan. Down, down dia dah gagah lah. Udah kredit. Sukses dah nak. Apa ya tadi teh? Perusahaan. Tuntuang bansek je itu. Sombong lah ya, sombong itu. Itu sombong. Ada tadi dia nak piti ukur primo ya. Iya lah kan. Untuk dia nak piti. Kena piti lah ya. Cangok dah. Kancang lah main piti dia ni. Roda roda putar. Yo kini yo kayo bisuak mah tahu yo lah. Di jalan tu piti nak piti. Kayo dah bisuak je lah, dan balik lah hotel cik. Hotel tak tujuh. Sakit hati ni. Pulang lah sini nak. Api cek kampuang deh. Biarlah dia gah ya dah. Yo ai gah pacar lah, lu makan sai dia lah. Zaman buak benda tu. Pulang kabarnyo Bang Siil tu yo, Kak? Iyo, nak. Cerita urang tua. Iyo tu. Kok udah gadang yo? Iyo, kayo yang gini gitu. Bisa lah, nak. Bisa lah, nak. Daripado Riko. Iyo, kanting lah inyo, piti dak do. Dak do. Tampak kanting lah kanyang. Lah, ado jan lewat 5 minik. Urang kayo, urang kayo. Udah, udah. Beres ko. Ado. Balanjo. Kadang nak ado. Urang nak ka kampuang tu, baco. Itulah, Bang, gagal lai. Dia nak ado. Nah, bansek macam lian. Lian tu, lian lah. Elok, Bang, mah. Makan sahari. Tiap hari urang ka piti deh. Jadi kami di siko tak ado yo, Bang? Ah, dia emang. Pantai bisa, Bang. Eh, kanco lah bisuak. Joto bisuak. Oh, oh, sama joto. Bisa tigo pai. Bisuak Bang Jopi deh, jam 9. Tapi bohong. Eh. Masa bohong? Manga Bang siko? Ndak buliah kan? Ndak. Ndak. Banyak piti ko, Dek. Iyolah. Iyolah. Sombong dak gini. Oh iyo. Buliah Bang kali. Talak, talak Abang siko, apo ni dia, apo ni dia. Ya kan itu kan dulu, ini ndak. Nah, dulu ganteng lai, jadi tidak tahu lah. Iyo, ndak pernah lagi kami ikut. Itu kami. Katakanlah dia ada pertama ka masuak. Ndak, ndak. Kalau lamo. Tu ndak ado bangun dulu tu. Ndak ado gunonyo lai doh. Tu alah ganteng, Bang. Baiklah, Bang, di siko, Bang, Abang di siko. Dah. Alah, gunonyo siko tu kan. Tak ado urang tak pernah lah. Saya tak pernah lah. Awak ko tiga nak butuh piti untuk pambali barang, barang. Banyak lah, saya punya barang kan. Kok tampang gagah tak tu? Gagah lah, betul, tak piti. Kalau sobok sini. Bilo lah. Dah, Kak. Dia ni. Dia bisa lah buat main kan? Iyo. Tampaknyo kan lah isi. Iyo kan? Pitinyo nggak kurang deh. Kurang aku di kampuang lah. Eh, kama lah kok Mona lamo nah. Kiro nyo ka pai main tapi. Cubo teleponnyo. Eh. Eh. Halo. Halo. Di ma, Kak? Di rumah. Eh, batua tapi pai main samo Bang Siil. Eh, aku tak sakik ah, ka damam. Oh, alah. Baleh, pulang lah siap ah. Eh, tu baa lah caro tu? Ya, itulah. Yolah, Adi ka situ yo. Jadi. Oke, OTW. Aku di rumah. Oke, OTW. Oke. Kom. Salam. Masak. Oh, iyo, gampang yo. Itu balai. Itulah, baca lagi. Eh, awak lagi ado ni samo Bang Siil tu, eh. Lah diteleponnyo. Alah, lah acok lah pagi. Jam bara ka pai? Tapi ini. Dewa caronyo tu, Kak Damang. Eh, batua. Itulah. Baleh. Tahu, Kak. Sagan lah baliak ini. Siti Royal makan. Ye, masuak mah. Eh, pergi nak pai nak? Iyo. Baa caronyo? Aduh. Buat telepon je lah, muka eh, Bang Siil tu. Dah baa ajo tu. Halo. Bang. Yo. Kak Mona damam, Mak. Oh, damam. Yo, baleh, Bang. Jadi, abang ka situ, ah. Eh, jan repot-repot, Bang. Dah, dah, dah. Assalamualaikum, Mas. Yo. Eh, nan mano, Mam? Awak. Oh, mau, Mam. Lumayan. BBB. Dalam biaso sajo. Oh, dia biro. Yo, Bang, baleh. Yo. Iko tambah parah dah, Bang. Kecek urang kalau kalua corona, kecek urang tu kan. Iyo, yo. Corona banyak. Aduh, ibu. Masakik jalan deh. Eh, baru mah. Dapek lah. Ini pada mama, kan indak. Deh. Makasih, Bang, ah. Ya, Bang, beli dulu. Ah. Yo, Bang. Hati-hati, Bang. Yuk. Eh, elok bana, Bang. Tu cocok salah Kak Damam. Ni banyak duit. Nak muah ado akak eh, kan muah. Udah, Mama ajak bisa deh. Iyolah, nak. Ide dia tu pura-pura Aisyah, Bang. Iyo. Pasal nak tahu. Eh, itu Asi kan? Iyo. Kan Asi dapat. Siapa nak? Asi! Ambil lalu. Siko lalu. Iyo. Iyo. Ada apa, guys? Ndak ado. Eh, banyak itu yang awak. Lah. Dari mana tu? Dari Bang Il, urang pulang kampuang tu, ya. Bang Il, ya? Bang Il tu. Kenapa, Bang? Apa, Bang? Eh, apa lah ni? Modal ganteng ni. Wah, Bang Il buliah model tu doh. Masa iyo? Hondanyo gadang kini. Tu jadi kereta kalau matrek tu. Jan kecek. Model situ nak doh yo. Iyo, iyo, iyo. Kami dah biasa, iko ko. Tu. Kak, mana kadang? Ha. Ini mancaliak kamari tadi. Ha, tu. Lagi ni 200. Eh, iyo. Tapi baa ka tarimo, lek. Ndak buliah model, masa iyo sakik di modal antaro piti, ndak buliah tu. Ndak ado kami modal. Ndak ado kami minta. Inyo tu elok, inyo banyak piti. Iyo, tapi kan manga batarimo lo. Iyo, bilo lai. Sakalinyo mah. Tu kan samo yo kawan tu matrik namo tu, nak. Indak. Tu Riko, baa lagi. Tak buliah modal. Ah, Riko modal ganteng inyo. Biaso Riko tu. Sok ko kalau main-main bisa. Tu kan, nah, kan ndak buliah model tu, sayo cowok manfaatan. Mangalo tu, ndak ke doh. Tu beko kalau seandainyo matuan banyak nak pitih Abang Il ko, kalau nyo ndak elok doh, bah. Eh, banyak pitih ni, banyak pitih. Pitih lagi lah. Dari yakin kawan. Yakin lah. Lah kan nak untuak pacaran sama abang tu. Iyo, cuman iyo. Iko je sih. Iyo, tapi kan laki-laki. Bisa untuak bali badak, ko apo nan paralu di awak, eh? Bisa. Iyo sih, tapi kan ndak buliah doh, ndak buliah model tu, masa iyo matrek namo yo tu. Sampai situ buliah matrek doh. Yolah, Kak, kami pulang dulu yo. Ayo. Ke kamar. Sini dulu, Kak. Ke kamar. Nah, pai manjalajahi jalan. Hati-hati. Makasih yo. Di ma lah urang langang di kampuang? Atau urang kayo tibo kampuang tu? Oh iyo, ka kadai, ka kadai, pado preman tu. Eh, urang bansaik. Urang kayo tibo. Eh, urang bansaik, urang bansaik, urang bansaik. Aduh. Honda, mati nah Honda dulu. Ka mati nak. Urang kayo pi kunci ndak ado urang. Jaleh nak bisi. Kabel ni. Sajo kayo tu. Islam jang. Jago ngai ko? Urang sombong. Jago ngai ko? Kalah bampuk tu. Al jong siko. Ayo, kuan. Sibu lanjua, eh. Ndak ado lanjua. Lah bansaik ni di ilan. Ndak ado lanjua. Bang. Ndak, kalau mau bansaik, tiang tu. Paja ko manga lalu mandi. Kayo lah demi suap, ai. Kalau bali muncuang. Muncuang den. Ah, nak itu sana kan kayo. Kau lapo meeting kuang. Wah, ado kayo. Ang manga lo, oi. Weh, ni kalau lampu malam makak yang ko sanjo. Sanjo bampok, eh, tinggal ni hari. Makaknyo sanjo di dong ko. Urang rantau ang gila. Nanti sendiri. Mau ada mau hari kan sih. Pirang, pirang kena. Piti-piti tahun 2000 ni. Urang kayo bebas kali mah duduak, eh. Galon ni, galon, galon. Eh, kajo galon nah. Iyo kan. Ah, bansaik, eh, kajo galon sibu. Ah, ngumuah leh ni. Ma leh. Ado kajo ni pitih. Angatan galon duduak suko kajo urang kayo. Anyo pitih nah. Wah, itu ombak den. Bajau sombong, labiah bansaik sombong tu. Cubo. Bayar lah jalan, bayar sibu ah. Ah, kau sombong, labiah bansaik sombong kau lagi. Macam ni kajo awak. Lah, urang lamo kajo dulu. Nanti 3 tahun lah. 3 tahun. Jago kawan tahu ni, itu je ni. Kali ni kau tak jam tangan tu beli ceknyo. Kawan ang sia tu. Wah, bajau kadang-kadang bajau bilik tu, ado pitih. Ado maningkeknyo kawannyo nak. Ado maningkek. Namo ang kawannyo? Lah, dia bansaik ni gagah pado ang. Urang kayo pabuak itam tu je. Bakawan, bakawan je Pedi, bayar pampuk gadang. Gagah. Badan mangarimpiang, pitih nado kan, ha, guno urang ko, lai. Bisa macam buah tu dia bali yang ni lah. Tolong kata ni. Tah, urang gagah pitih nado. Yang kawan tu dia yang ketel. Iyo, dan kan yo kayo urang. Mungkin tolong aneh. Agak-agak pitih. Urang nado bunuh dia ni dah. Makak lah, makak. Kau baca bansaik tu, kau baca bansaik tu. Kamak eh. Tu maliang kawan jang, cak kau kayo ni, boleh mantau kayo ni. Perusahaan nang. Tanah Abang kan banyak ya, Bang. Iya, tak. Gara-gara pitih yang culun kawan nak dang. Iya, nak palu kawan dang nah. Mati nak, guys. Yolah, yo, eh. Jadi kayo urang ko. Ha, ada undang suak sabuik ka kontak apo, wak. Ha, jadi ada nanang dia kawan. Oi, oi, bagah. Nah, iya. Wis. Wis. Kayo. Oh, ni pitiang model ko, penang wai ti ni ko, mado wai ka. Banyak ti dah nah. Nang kayo. Aku malam dapek dah ni. Ni, Bang. Eh, manganyi, eh? Sebelah mana ni? Manganyi ni baca. Kau tiang tu, ha. Wang ni nanggia tiang sombong. Mati ya. Ada nang kau ni kawan ni lah. Kajo kalau dia. Tanggung mah ngan cilok. Ha? Mah ni cilok. Ada yang tu dua. Ada ni. Ada yang tu dua. Kanai hak asasi yang manusia urang tu. Urang tu dua urang kajo perantau. Besok dia nya. Tolong deh. Ha, urang yo lo. Lah kajo urang ni. Perantau. Kau malam ni mang duduak sikolah. Jangan ni sikolah dua lima deh. Hari kami kolam deh. Mampu, banyak mampu. Manga ada ni kadang konyo kah? Kadang tibo sawan ni lah, kalah ya ada tu. Cuma dia. Sampai jam barang kau jual, Lun? Sampai jam 4 kadang. Kadang sampai jam 6, dah sembahyang. Itu lah. Pulang dulu. Kau main liak malam. Nunggu siko sanjo deh, malam jam 8 nanti kau jual. Ni. Ya. Ha. Kau pikir kecilnya. Eh, sana ya. Anjo, anjo lah. Pinjak dang. Ada yang kayo urang. Hah? Yang kayo anjo nah. Ndak. Baru mau anjo. Kanyang. Paso kayo ja nah. Yang bos tu. Ndak paso kayo si tadi nah. Hah? Paso kayo nah. Nah, ndak. 1000 murah ni bagian dia ni. Ado yang 1000, oh, 3 hari, bu, pek 1000 gitu lah. Eh, aden saminggu dapek no. Dan 3 hari, ya? Saminggu jo 3 hari mah, kalau lamo. Beda. Sahari, beda. Beda, udah, pek. Pado baja tu, bampok je nya. Tasai pitih dia. Kajo bampok tu, tu. Ko dang dan nya bampok je tu. Nah, si bos tu baca tu, ni, pisang ni kelakar. Oh, kecek itu, kan. Lamo na mangkek, ya. Silahkan coba lagi nanti. Sorry. Oh, alah, sibuk lah nomor dia. Busy right now. Please try again later. Maaf. Ah. Sibuk manga bos ko kajo ko sibuk, ya. Ado musibah, ah. Angkek lah, bos, ah. Halo. Halo, bos. Baa caro ko, Bos, ah? Perusahaan Bos tabaka siko, Bos. Abih sado, Bos. Honda cilok tu abih sado, Bos. Wan serius lah, ko? Iyo, Bos. Baa caro tu, Bos? Abih sado. Dek bangkrut ni, eh? Yo, bengke, Bos, abih. Ayu, ya. Ya. Itu pitih wak yang alun bagiah tu baa caro, Bos? Aden bangkrut padang bengke tabaka, uang den lampang lah den ni. Eh, nak amuah tu, Bos. Pitih nak cukuik tangan tu lah. Ah, mati ang ni. Eh, baa aja, Bos. Assalamualaikum. Ai, alah, Bos, nak laku, Bos, ko dah. Mati mati anjinyo. Ah, diam lah, bajalan bansaik. Maleh den karajo je. Ayo sombong bawak. Lah, apo yo sombong ni, kawan? Alun itu nda. Dia ada tendar. Ayo sombong kau ni. Nyo sok kayo ni je tu, tu. Nyo ado yang palu piti-piti. Bangkrut. Bangkrut paja tu. Ah, mati dah. Bangkrut ko. Mujua deh bangkrut. Sombong, sok kayo dia. Sok kayo pulang di rantau. Mati hilang dia. Ah, yo bangkrut, cik. Mati dah bangkrut. Pak. Mati yang ini. Pak. Bangkrut je lupa. Inilah. Tadi malam cek ka mancari tinak surang kayo tadi. Kini bangkrut eh. Mujua deh, mujua. Sombong jo lah. Bansaik ni nak. Eh, Il, mirang Il. Bos, iyo, Ilo ini dia. Ah, ini mimbo kerja rupanya sombong jo sok kayo. Bangkrut ang. Yo. Bansaik aku. Mati lah tadi ongeh ya, pitiang. Pitiang cerita kamar lihat. Oh, nak bisa. Pitiang lepeh aku dan. Bangkrut eh. Entah lah piti dan. Mati lah. Nak tolong ano? Ah, den minta pitih ka utang banyak di kadai ko. Oh, alah. Ah, tadi sombong ang model banyak pitih. Jadi pangulung lah. Maliang salam tadi, ya, takana kan, sabiak dengan nang takana, kecil aku maliang salam den. Jadi dengan kayo tadi. Kawan deh. Bukan galon ang ibo, Wak. Ah, ang samo lah galon den. Ha, den kontrak den kabih ka galon. Nah, di pangulung lah leh. Yo. Siapa banyak tu? Pernah samo sampai aja paja dah tu tukang, apo, kelompok itu. Mujua dah, mujua ya. Alah. Taruh nak tambahan tu. Apa dia? Lagi ada piti, berapa lah piti ni? Ha? Lagi ada piti ang leh. Aduh. Mana piti dah? Ibo ati. Alah, mati dah. Assalamualaikum. Sayang ni, ha, tidak. Assalamualaikum. Salam. Oh, tibo mana dia, wah? Yo, wajah bangkrut, yo. Bangkrut, eh. Ka kaba tadi bangkrut. Ha, patang ongeh, eh. Patang sok kayo. Ha. Ini bapiti kalendang tu. Bunyi awak tadi tu, Robian, no, bana. Nyo kan dulu kan sakawan dalam kampuang. Kini ko pelajaran tibo di nyo, yo. Nyo patang sombong, eh, dalam kampuang. Yo sombong nah, kan. Ado kawan nyo. Nak tabaleh awak sapo. Ado kawan nyo. Awak dah. Wak kaciak, arago kadang-kadang tu. Bang. Patang sombong ang, kini bansaik ang. Minta maaf, minta maaf lah, oke. Minta maaf lah, oke. Bang, awak nyo kan kampuang, awak nyo lagi kampuang, awak. Ado minta maaf, oke. Minta maaf, oke. Inyo nak salah. Semua ni tadi dia di setipu, nak baliak ni. Iyo, minta maaf lah, inyo. Oh, nak salah. Jatuh dah, kawan. Pulang lah, deh. Deh, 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 deh. Ha, mantap orang dia, kira contoh, contoh, kayu orang dia. Jual ondang. Sabana den ndak setuju jo den. Tapi baa den, den nyo kawan lo den kampuang kan. Macam ibo den. Ibo sana. Caliak pajaman dia tu. Alah, kui. Tak kali siang. Mantap dah tahun sama ungih ni di kampuang. Patang barang dek lapor lah, pilih ti den. Ya. Sana sakit ti den tu. Sakit ti den. Tapi den dek panenggang awak sakampuang je, nyo lahia di siko. Padahal tu kan impian den tu urang tamanga kajo, eh. Alah, itam iduik tu. Apo ka dayo tu? Kadang-kadang lah, deh. Nah, itu lah. Ha. Nan balalu tu biarkan balalu. Yo. Ini kalau bantai tu. Wang. Tu lah. Bisuak apo tukang panen jauah? Kenapa jajang kalau nengge? Habis. Biar jadi pelajaran tu, bisuak kayo aja sombong. Ah, bisuak kayo aja sombong, eh. Nah, kini ko. Wah, jan gara-gara pitih yang amuah lah, itu kawan cakap lo. Itu pulang lah, lo jawi dulu masuak tu. Aja jawi tu masuak ka kandang. Ngecek sikit ni.